Su nùmene meu est Nino Fois e apo vìvidu tra sa cultura agropastorale in Ùsini cun donnu mannu meu e sa cultura marinaresca in Portu Turre cun fradiles mios ca babbu fit su pius minore de sa familia e aiat sos fradiles, sos nebodes suos de sa matessi edade quasi quasi. Eo apo faeddadu sempre su sardu cun sos amigos, sia cando fia minore in sas iscolas medias che in sas iscolas magistrales. Addirittura apo istudiadu s'istoria legendela in italianu e torrendela a narrere in sardu, e no ebbia s'istoria ma puru il romanzo italiano dei Promessi Sposi l'amus lègidu in italianu e dapoi pro lu repìtere o deo o Mario Masala, custu amigu meu, lu ripetiat in sardu. Eo apo sempre intesu faeddende in poesia e in prosa sos sardos. Onnu mannu meu si poniat dae segus de una de una chisura o de una mata 'e chessa, ca fit pastore, e atacaiat a cantare in re, ma cantaiat sos versos de Bertulu 'e Serra, no, e si podia che bentu lizeri in altu 'olare eccetera. E e dapoi faghiat sos contos, e sos contos fit bellu a l'intendere, ca faeddaiat a su passadu e de repente passaiat a su presente, su chi nois naramus presente istorico, per pro lu presentare pius biu. E m'est piachida custa manera sempre ca apo sempre intesu, eo so naschidu in Portudurra, fizu de unu piscadore, apo imparadu a faeddare su portudurresu chi est comente su tataresu, ma 'onnu mannu meu e mama Faeddaiat su logudoresu e fit pastore. Sigomente babbu fit navigante dapoi ca a piscare andaiat a mare ca issu andaiat a bela e a remos cando s'aian postu su motore sos ateros, arrivaiat cando de pische non bi nd'aiat pius, arrivaiat a lu piscare cando non bi nd'aiat pius e a lu 'endere cando fit già bendidu s'ateru e tando li toccaiat a che lampare totu a mare. Tando s'est fatu navigante e sigomente fit navigante e sa muzere de unu navigante est in perigulu in una 'idda, tando a mama l'at nadu, vae·ti cun tziu Predu, cioè cun su babbu chi fit pastore. Tando dae Portudurra semus andados a Usini, eo faeddaia su portudurresu, antzis, sigomente babbu fit navigante e faeddaiat cun sos cumpagnos suos s'italianu naraiat isse, ma forsis fit su napoletanu, a mama l'aiat nadu, favedda l'italiano ai pitzinni. Mama l'aiat nadu, e comente potzo, t'arrangi. In cussu tempus semus andados a Usini e m'agato né portudurresu, né italianu e né usinesu. Fia sètzidu in su giannile cando passat su primu amigu meu e mi faghet, a benis a giogare? E deo l'apo fatu, Ehi, aspetta che chiedo a mama, oh ma, a posso andare a giocare? Eh ma dai attenzione mi. E tando so andadu. Comente amus brinchidu in contonada, b'aiat unu fiotu 'e piseddos e custu piseddu mi faghet faghet a sos amigos, mi, custu est un'italianu. E deo ischia de esser portudurresu, no de italianu. Apo preguntadu a mama e mama m'at ispiegadu chi Portudurre fit fit in s'Italia. Babbu m'aiat mandadu unu unu bellu caddu de cartone ca sa plastica no esistiat e fit covaccadu propriu aiat unu 'entinu bellu baju fit de pelusciu gai no. E so andadu a Sabadosu cun d'unu amigu meu in Usini e l'amus postu a biere. Cando su caddu at buffadu, cuddu m'at fatu nachi, a lu ponimus a nadare, devo narrer sa veridade chi eo sa peraula nadare dae 'onnu mannu meu chi fit pastore e no ischiat nadare, no ischia ite cheriat narrer e l'apo nadu chi emmo, che zaccat su caddu a modde e nd'at bogadu un'istratzu. Dae sa 'orta apo nadu, no, inoghe non mi futit pius niunu, eo devo imparare su cinesu. E gai, pro no caminare in sas làcanas, apo imparadu su tzinesu e como lu faeddo che a issos. E apo caminadu in caminu. Eo m'ammento comente deris sa pitzinnia mia, si cherimus faeddare de arcaica, puru si no so 'etzu 'etzu, ma sos setantaset'annos los apo lompidos. E cando non bi fin totu custas macchinas e custos macchinarios, cando s'andaiat a pè, cando unu podiat buffare pius de como prima de andare a tribagliare ca si isvanessiat totu andende totu, andende in su torinu, andende in carru, andende a caddu a s'ainu o andende a pè. Sa Sardigna 'e como est sa Sardigna 'e deris, amus a narrer, in italianu si narat cresciuta immannada, immannada ca at apidu s'occasione de andare cun sos tempos, no est chi sas sas ragas si nde las apat bogadas, no, si mantenet sas ragas però ponet puru sa camija in giambu de ponner su 'entone, nois li naraimus bentone. In custas raighinas chi so atacadu a su passadu fato propriu un'iscumbatu tra Sa Sardigna 'e deris e sa Sardigna 'e oe. Cando sa modernidade ponet sas francas subra sa natura faghet unu isbagliu mannu sempre. No bi cheren sas francas, sa natura cheret leada rispetendela e amore amore, no comente at fatu Nino ite si naraiat cussu cussu riccu Rovelli chi si nd'est imboladu in Sardigna nd'at bogadu su 'entone e e su pantalone 'e billutinu e sas botes russas a sos omines l'at postu una tuta blu e che los at tzaccados in sa frabbrica. Cando sa S'at pienadu sas busciacas chi no bi istaiat pius nudda, tando ch'at dipacciadu a totu. E Nenardu est unu de cussos. Però tocat de pensare chi Nenardu sa die, torrende a daboi chi aiat ocupadu sa fràbica cun sos collegas suos, no est andadu a domo ca no aiat dinari, no est andadu a domo ca non podiat batire mancu ses dinaris a domo sua, si ch'est andadu a Balai a pensare, a meledare, e meledende meledende at unu pagu sonniadu, e so eo chi sonnio in cue, at sonniadu custu e custu isbagliu chi faghimus nois cando nos intrat in busciacca carchi soddu l'ispendimus in presse, o l'ispendimus o nos ponimus sos dèpidos. Nenardu puru s'at comporadu su televisore, s'at comporadu sa mobilia noa, ca intantu fit pagadu, invece cando no an pagadu, tando est istadu pessighidu dae custa zente abolottosa cun sos cambiales e at bidu puru sa sa natura arruinada, inquinada naran, luada dae sa modernidade. Custu isteddu 'e chenadorzu l'apo cherfidu iscriere ca apo immaginadu su frade de 'onnu mannu meu, issos fin totu pastores e custu invece, su pius minore, est diventadu cumandante de sas carceras, comandante di carcere, maresciallo di guardia di carcere. E igue puru b'at sa renchennida, cioè la nostalgia de lassare sa Sardigna, su messonzu, su pastoriu, e daboi s'occasione ch'at apidu a nd'ischidare custu custu ufficiale chi suffriat de de sonnu chi istaiat male de coro e in giambu nachi ti fatto omine, si mi nd'ischidas cando mi dromo ti fatto omine e omine l'at fattu ca l'at imparadu a iscriere e a leggere e s'est fattu una persone. comente ti tocat. E apo chèfidu pròpiu prèndere, intèssere su passadu de cust'òmine e su presente, amus a nàrrere, e su andare a dae in antis, ca eo so cumbìnchidu, comente naraiant sos remanos sos romanos, non progredi regredi est, chi est beru chi su 'e no andare a dae in antis non cheret nàrrere a si frimmare, ma cheret nàrrere a torrare in segus ca andan a dae in antis sos chi non si frimman. Ma sas raighinas nostras sunt sempre afungadas, duncas pro a mie unu pòpulu est che un'àrvure, un'àrvure, una cosa importante chi at s'àrvure est custa, pròpiu sa chi non s'idet, nois podimus bìdere su truncu sos sas naes, sas fozas, sos buttones cando faghet buttone sa frutta, sos sos fiores, ma no 'idimus una cosa importante meda, sas raighinas ca sun sutta terra, sas raighinas sun su passadu, sun su pê 'e segus, su pê 'e segus non s'idet ca apo sos ojos a dae innanti, cando camino eo miro unu pê su 'e innantis, ma devimus pensare chi cussu pê devet andare devet restare a dae segus pro ispingher su pê chi s'idet. Custas sunt sas raighinas a parrer meu. E no ebbia de sa sa Sardigna, de unu populu apo nadu, cale siat populu at sas raighinas suas e sun propriu sa parte pius importante de s'arvure ca si si sican sas raighinas si sicat s'arvure, si si sican sas raighinas nostras nos sicamus nois. Cando ando a comporare fucinaia non naro carota, devo narrer fucinaia, oppure dademi una focaccia, no, est una covazza, e e a cant'est su porcetto, no est beru, est su porcheddu. Apo intesu eo duas feminas cando an 'idu sa pruna primadia, una fatu a s'atera, mi sa susina, abbaidade ite ratza 'e manera, sa susina, Susina l'at nadu leende dae s'italianu, però l'est restadu in conca, in su sàmbene, su singulare chi amus nois. Nois non naramus sas susinas, nois naramus sa susina, puru si est una còivula, nd'apo fatu sa mela, nd'apo fatu sa, so andende a mi comporare su pische, su pische non cheret narrer chi so andende a comporare unu pische, Ma sos pisches l'est restada in conca sa parte sintàtica, ma sa parte morfològica l'at pèrdida andende.